Tukorwa n'ebigori byonsi. Abagani mwalenge ase nyomba muhairwero ngoli nkonyumole ebikombe byakire buya kabisa abagani bakire buya kabisa ba erongoli kwairu buya kabisa yatukananga asense moyero ngoli eri kwamanyira gotebunga bono chinga kichekire kero muntu tikaboli gakombe anywera ngoli erongoli eri kwanyure iko kwama kubwatera ngoli eri iko kongusa ongusa yani ngano hano yule mole nere nsemo igagenda tokogechwa lakini eri atagokani ngaki erongoli eyo ngonye ngusore bobe asengenjo noko gecha sabande ekena kanyukuru erongoli of course ngosambere erongoli ebeya obali ebeya bituma erongoli elingo okay ngosambere lakini rende tokonyenywa kiutaratibu kemasikani yani okosiba ngoraigo asengenjo ngayuko gasa gochia asibidio bwate obwango bwate nkiagoro obwate obwango bono yatukananga igokongusa abande bagechiwe mpaka babulinga ki ekenkieke bono endagera kwairwe igokorie tap bwango yani kemasikani abantu bagechiwa bono basuko gotebinga ki ya endagera kwanta kulie guganaiga igotika kulie endagera enjererembe chindagera chikulie gwencherere nginya onyenero ngoli ogosiba buyaigo onyene chai wasiba buyaigo none endagera yobokima kwali buyaigo kemasikani yani kwa utaratibu bono lende nalieko baboronge ikera akale yende ngweitererole street nini yende nandu take tomente yende ngosambire bono binte mbiriko chabyaga okya nakiaka weranje Joseph ngobolinga akale kwa irwero ngoli naye gakia umurigereria ase muri nyomba gabo ase muri karansite nakiaka rango boliganga akale kwa irwero ngoli kwa irundagire ende yonsi bono nkiyagire ndagire iyo egocha sole kwangia kobumbatire ndagira endagira nyerie ngora agire ndagira iria ekimobere buyaigo ugaokia abande ngoitererore yende so trigo cha yagokia nakiego ranko bulinga kubekerwero ngoli kwa ngwendagira ende yonsi kwabumbatira marango iterore mara kungusa njerende etali endonge gegeranko bulinga ine gaki igombuya nakero kende abarigire baito bandisi TV obansuro bomo kusi yatukananga abanta somoche mbatugete chitugo ao chitugo chitugire sese chitugire ororo chombe chitugire ororo chimbule chitugire ororo chitugo chinyinge chitugira somoche yatukananga ase tuge chichonse tugire tigankwanere asense moye chisese yatukananga chisese njiro bwate ko chiri chintindi sana chisese chintindi igebwana tanga mugaso chisese chasibwa marago bachigolerwa yatukananga ebono mugaso igogorete chisese abagani ngocha bakare kuruga itagaria bakongontire ngocha bakare sese chamanya komyoke chiria changere gotobora nabagani bono yatukananga asenseme yiye chisese trigo chagokia asenga chisese chi labda okay ngore ndachiro mochi taribobe lakini chisese chibanda kosibu mugaso potuko chisese chegolerwa bono aseta byeyo wasoko gechokwo ayo manyane sese no matenga ngoro machire nandi gwatike sese chao wachigorera mugaso sese bwanto kwigorwa potuko jama gutabura nabagani chamyo kyabagani bachire gogoro kukwanya somochi yamasikani yamanya kobora bono nakegoranga ebintu bune bibiko kechumanya bantu ebintu biribiko kecha abande ayekwaranga mbuya birasole ebimbiriko chibyagokya ekegora kuruga igandisi TV obwanso mugusi etokobolinga ki ebintu bibiko kechumanya bantu ebintu byoroje ngebire byasole bono gakiro chengambuya ekyagera yarako tukananga nayo gokorera boigo ayo manyene nkwara kogokewa asenge nchonga ese yo yagosare iri labda yagotaborire yanga labda yago omorembo likwa bwate yakobuliri omorembe naliyo koreko kuranga uwisese cyatolire sese echo sese nini bono yatukananga abantu kwanza mochoyi mbayo ekyara matenga akomonto igore geito kongontire bono ngaso akarta matinga sese ne kartaki nerororo bono kege oranko bolinga etabia buneyo embwa buneyo yose barasese mapema oseko barasese mugaso kibasegwe sese mwete kusiborwa maragoba igeranko bolinga ine gaki igombuya ine gaki igomboronge turonge ichimbo cheto.